Sabi, moikhan sobse upor te uthi na ase de. Dono khali ase de, manu aha nai. Sob manu bi jani ase, kile aha nai. Aro niche te ase. Mazo. Tame. All the way from Chakhesang. One, two, go. Excuse me, excuse me. To moikhan etia Chakhesang la morung toh olop boishe nara. Etia toh olop birabo. To apni khan sai thakibi, skip kurina. Hi. Ren. Tala channel naam bi toh ase Ren Vlog. Please to subscribe our channel. Family members, apni khan sai thakisile na, morom para taila channel ke subscribe kuribi de. Thank you so much. Aro tala link bi moi description te thakibo. To check kuri dibi de. Thanda ase, jacket lagabo de. Lagabi he, lagabi. Man, onas puna bi tai para bi bishi help kurishe, moi bi log kuribole para nai. Aji first time. Aji first time na? To bishi khushi moi. Please to support her and please to subscribe her channel, okay, please. Love you all. Thank you so much. Aro ekta YouTubers ekta log kuribole ase, moi ete dekhai dibo taike. Sabi, bro. Tala channel naam koi. Moi laga channel laga naam toh Chimbendang Ngoli Vlogs ase. Bishi thanks ase, apuni laga channel te ami ke loi kena aha toh. Aro moi khushi khushi paise, taike log kurina. Okaro na, taike log pa toh, aya, bishi khushi paise de, etu kitia bi log kura nai, etu aji Hornbill te ahi kena ekelogte ahibo ahibo koi thakile bi, sob manu tai la kam thakia time te toh moi la kam nathaki jai. Moi la kam nathakia time te tai la kam thaki jai na. Hoi, hoi. Etu para moikhan ahibo napare, aji toh bishi khushi para ahi kena ekelogte log kuri kena ami khan vlogs banai ase de, etu para kunu morom para subscribe kuribole, like, share khan toh napahori dibi. Napahori dibi, aro moi laga channel te bi sai dibi, aro moi laga channel toh Chimbendang Ngoli Vlogs ase, to Okharo laga channel khan bi morom kurina subscribe kuri dibi de. Okharo laga channel te jai kena morom kurina subscribe kuri, like kuri dibi, share kuri dibi de, koina ami khan logote. Penny Vlog. Sis Penny Vlogs laga naam para ami khan logote subscribe de. Thank you very much. Thank you so much. Aro tala link bi moi la description te thakibo, check kuri dibi, like, share kuri dibi. Thank you, bye bye. Aro ekbar, takan bi. Hi, baby. Hello. PENI. Moi la channel ase dia tai. Bye. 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 Manu khan ke chukai chukai te jabo lage. Aro tai laga etu prayer center nimite bi. Moikhan ase sabi toh, Second World War na, etu time te gari khan enika rakhi ase etia. Pura light khan na. Sabi. Enika na ase. Toh ase de etu bitor te. Thanda ase de, aro rati ase, time bi 4 hobole ase na, toh Kohima te toh eman thanda ase, ete bi eman thanda ase Christmas te. Toh aro jai na cap khan lagai na ahibo, ena hoina opor te jabo. Opor te lagabo. Upai nai, thanda ase. Ha? Zipun kore jabo la. Ha? Woo! Oh, thanda ase la. Ha? Thanda. Toh bishi thanda lagise, toh ite parking ase na, moikhan gari khan bi ite ase. Pura bike tate ase. Toh jacket khan lagai na aro bi opor te uthibole ase. Thanda ase. Scooty o bike o se mo. Sob manu bi. Sabi, eman bhal para banai na ase etu khan bi. Kiman para bikai ase aunty etu khan toh? 500. Alag alag ase na? Oh. Bishi bhal ase. Ase, Kachari la muro. Try this. Bro. Excuse me. Kimbiri ase ne de? Hoi, hoi, hoi. Oh. Sorry, Borong de ahina ase to. Ekta YouTube channel de ekta paise, subscribe, kina kobo? Tai bi YouTuber ase, mukbang kuri ase to, etia tai ke log kuri dibo. Ekbar. Hi everyone, welcome to our channel. Moi tai ke bi, pura bi tai moi la channel bi shout out kuri dise. Tai para bi help kurise to ne. First time aji tai ke log pa bishi khushi paise de, thank you, tai to janai di ase. Ekbar last kiba kuri dibo. So tai bishi hardworking ase, to tai la channel to follow kuribi, subscribe kuribi, aro moi sob la, moi la viewers khan bi request kuri ase. So tai, she's a lady with full confidence. She used to ride bike and make videos. To puila moi khan bi ene contact kuri thakibo WhatsApp te. To aji real te log kuri la ase. Achanak para log paise, tai bi shock, moi bi shock. Hoi. Thik ase. Aro moi la gola tu na bishi bia hoina ase de, to. Gana bishi kuri ase na. Tug of war khila tu na hala kuri kuri na pura gola jai kena ase. Dance bi bishi kuri ase na, dance. Thik ase, bishi khushi paise moi bi tai ke dikhi na. Aro tai la link bi moi la description te thali dibo. Tai phat bishi bhal ase aro tai la apni la bike ase. Hoi, hoi. Moi dikhise tai la bike niche thaka karne moi to sida ida ahi jaise. To thik log paise tai la, tai khan la Morung de. Thik ase, to bhal para enjoy kuribi aro thik se use kuri jabi. Thik ase, apni enjoy kuri de. Thik ase de. Bye. Thik ase, Angami la Morung ase, Angami. Eman. nai, eman gorom gorom de. Sorry. Pumpkin khan toh eman dangor dangor life te. Moi toh aji first time dikhi ase, eman dangor toh. Video te eman dangor nishina dikhibo, hoilebi asol te eman dangor ase, thori sabi de ekbar. Hey. Hosa eman dangor, over hi dangor ase toh. Eman lamba. Ekta uthai na loi jabo naki? Henry vlog dance. Etu bi hoishe de, bishi rati hoishe. Sabi eman uncha de mountain de ghor bi ase. Yate moja ahe aro. Moi etiya bitor te ghusibo de, bitor te ki ki ase etu sabo jai na. Traditional dono ye mojang. Tu chasa. Kapra khan. Side. Lotha khan la traditional. Ao khan la ase. Ai, etu olop plastic la ase naki ase? Bhal ase toh. Ki para banai ase etu? Clay. Ha? Clay, mati para. Mati para? Lotha la ase toh. Lotha la ase. Chakhesang la ase. Etu Angami la ase ne? Lotha, etu bi lotha ase. Etu bi lotha. Kiman ase aro etu khan toh? 350 ya? Lobo na nai? Etu lobo na kya? Loi jabi ane. Ele thara ase de, bhal ase de, etu na. Etu lotha la ase ne? Hoi to. Etu kwa moi jun bi etu, moi jun bi etu lobo. Loi jabi. Lobo nai. Ha. Ki ekta loi diba? Necktie toh. Oh, ase. Dukan ase na ki ase? Dukan. Wholesale ase, shunga. Dukan ase. Etu ase. Etu ase na? Ready phal ase na? Moi ke mile, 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 par, oita lobi to. Kai, milibo. Oh, bhal ase. Apni lagai, apni lagai. Mili ase. Alright? Yes! Alright, so huge, shall we give a huge round of applause to OIR? He's coming back, so you better be ready to listen to more. In the meantime, we have a guest, a rap artist, all the way from Sikkim. He's known for his To moikhan etia jai jabole ase, bishi rati hoise, 8 baji bole ase. To enjoy kurise, aise, khushi paise. To etia next vlog te pabo, bye bye.